Evrópumeistarar Holland sem mættar voru til leiks gegn Íslandi í gær. Þar hollensku leitu 1-0 hálfleik. Jackie Grönen tvöfaldaði forystuna miðbik síðari hálfleiks með góðu skoti utan teiks alveg út við stöng 2-0. Íslensku stelpunum tókst ekki að koma boltanum í neti í þessum leik en þær áttu nokkra góðar marktilraunir. Lokatölur 2-0 á Laugardalsvelli í gær. Amanda Andradóttir kom inn á sem varamaður á lokamyndu leiksins. Frumraun hennar með A-landsliðinu en þessi unga og efnilega knattspyrnu kona gat valið á milli íslenska og norska landsliðsins. Hún hefur nú leikið einn leik fyrir Íslands hönd og vonandi verða þeir leikir fleiri en hún leikur með Vålerenga í norsku úrvalsdeildinni.